Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Man banta si darat denga, mari ras-ras kita ku bas ruangan gereja enda, gelah sibenaken pekan kebaktin penatalayanen wari berngi si pelimaken. Mari sibenaken kata penaruh ku bas kebaktin. Tetap sikataken bujur man Tuhan erkiteken kekelengenNa si la ersibar man banta, seh i bas paksa enda kita banci denga ngikuti pekan kebaktin penatalayanen GBKP wari si pelimaken. Terpujilah Tuhan arah kerina dampar geluhta. Pekan kebaktin penatalayanen enda mabai kita ersikap i bas menata kerina pelayanenta i bas tahun 2024 enda. Sasaran pelayanan GBKP tahun 2024 e me kap berkarya dan berguna untuk orang lain. Arah ngikuti pekan kebaktin penatalayanen wari ntah pe berngi si pelimaken enda, sue ras tema e me terang perlu i bas gelap, kita iajuk jadi terang si iperluken kal guna nerangi kegelapen. Enda erkawiten ras dua agenda si cukup mbelin i bas tahun 2024 enda, e me kap pemilihen pertua diaken i bas gerejanta GBKP ras pemilu i bas negaranta. Selaku gereja, iarapken kita tetap jadi terang i bas pemilihen pertua ras diaken dingen i bas pemilu. Mari dage sipesikap pusuh ras perukurenta, gelah terpuji gelar Tuhan. Siendesken dage dirinta, ende-enden pujinta, rikut ras toto pengarapenta man Tuhan, janah sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta sekalak-sekalak. Mari sibenai i bas pertoton. Ipuji, isembah kami Kam, Dibata si erkuasa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, enggo ka kami banci pulung i bas rumahNdu enda. Ate kami e me kapen erkebaktin i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken enda. Tuhan, sura-sura kami megiken kataNdu, ajarindu dage kami, Tuhan, gelah kai kataNdu si ipesehNdu i bas berngi enda, banci iantusi kami, banci ipakeken kami pe i bas kegeluhen kami, guna mpegegehi kiniteken kami. Bage pe Tuhan, pertua kami si nehken kataNdu, pertua Bapa Gunawan, bage pe liturgos pertua Nande Sandi. Kam dage Tuhan si masu-masu pertua kami enda duana, gelah arah kata si ibelaskenna banci iantusi kami kai sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bage pe teman-teman kami si langa seh i bas ingan enda, Kam si naruhkenca, Kam pe si masu-masu kami kerina, guna kami banci megiken, banci muji, mpermuliaken gelarNdu si badia. Bujur Bapa, ngerana dage Kam, gelahna ibegiken kami kataNdu, ertoto kami man baNdu erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Genduari man banta kerina, mari kita radu ras tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 399, siendeken ayat 1 ras 2. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga doni ersurak kerina. si Badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia, si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita. Erdahin guna kiniulin doni enda. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo mereken usihen i bas erdahin guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Sabap arah Berita Si Mehuli, tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa, erdandanken kinitekenna, nggeluh me ia. Ibuat i bas Roma 1 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu kita rende i bas Ketap Ende-endenta nomor 400 ayat si pemena ras si peteluken. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Ersinarsa gelah terang Tuhan i bas kita perpulungena. Sipersigeti kerina temanta, maka turah nuhit ukurna. Sipeteguhilah kiniteken, seh kerehen wari Tuhanta. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Perpulungen enggo banci kundul. Mari siperdiateken responsorianta, rikut pe bagin kita masing-masing. Ende-enden pujin man Dibata. O kam kalak bujur, ersuraklah meriah i bas Tuhan. O kalak bujur, pujilah Ia. Alu kulcapi, katakenlah bujur man Tuhan, ergendang dingen rendelah man baNa. Endekenlah enden-enden si mbaru man baNa, alu mejile, kuitlah kulcapi janah ersuraklah meriah. Ranan Tuhan kerina tuhu, dingen kerina perbahanenNa terarapken tuhu. Ngena ate Tuhan kebujuren dingen keadilen, keleng ateNa rasa lalap ndemi doni enda. Alu perentahNa jine, Tuhan jadikan langit, jadi me watari, bulan ras bintang-bintang bekas kataNa. Lau lawit ipepulungNa kerina i bas sada ingan, lawit si mbelang itombokNa maka ula mambur. O doni kerina, mbiarlah man Tuhan. O bangsa-bangsa i bas doni, permuliakenlah Ia. Rencana Tuhan tetap rasa lalap, sura-suraNa la masap rasa lalap seh rasa lalap. Malem kal ate bangsa si ngakui Tuhan jadi Dibata, sangap kal bangsa si terpilih jadi sikerajangenNa. Terpujilah gelar Tuhan seh rasa lalap. Amin. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 395, ayat si pemena seh si peteluken kari. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa, la ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina, Sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si ermulia. KemulianNa si ndemi doni ras i Surga. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Siperdiateken responsorianta, kari ialoi perpulungen alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 394 ayat 1. Kinilangasupen nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Bagelah min kita pe makeken pusuhta si mbaru si ngena ateNa. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Gerejanta GBKP ngaku maka politik jadi sarana kesaksien ras alat guna menghadirken Kerajaan Dibata i tengah-tengah masyarakat. Tapi rusur denga kita ngikutken sura-suranta saja, seh ulih i bas politik turah perubaten. La siangkan, kurang kalak si ku gereja ras ndauh sirang ras Dibata. Tuhan, alemi aku, sura-suraku rusur kuikutken, ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai arus kulakoken. Ngaku kal kami, Tuhan, mbue kal kesalahen kami si erbanca ceda pusuhNdu. AlemiNdulah kami, o Tuhan. Mari dage siakuken dosanta arah kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 362 ayat 1 ras si peteluken. Alemindu aku bas dosaku, alemindu aku bas lepaku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Janari kubaba geluhku, ndengkehken min pingko-pingkoku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Guna ngaloken berita pengalemi dosa asa bancina ipindo perpulungen radu ras kita tedis. Turang ras senina, kenca siakuken salah ras lepakta man Dibata. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Ibuat i bas Heber 10 ayat 16b seh 10 ras 17. Meriah kal ukurta erkiteken salah lepakta enggo ialemi Dibata. E maka sicidahken keriahen ukurta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 378, iendeken kari dua kali. O Tuhan, reh aku ku lebenNdu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusNdu, dosaku ialemindu. Kula me aku, o Tuhan, bas ikaten kuasa dosa. Malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. O Tuhan, reh aku ku lebenNdu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosaku ialemindu. Pulah me aku, o Tuhan, bas ikaten kuasa dosa. Malem kel ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. Perpulungen enggo banci kundul. Seh me paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena, ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jesaya 61, ayat 1 seh si peempatken. Jesaya 61 ayat 1 seh si peempatken. Iogeken kami i datas mimbar nari. Batang belina, Berita Keriahen kerna pembebasen. Kesah Tuhan si erdolat lit i babongku. Enggo ipilihNa aku, lako maba Berita Si Mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si i bas penjara enggo banci ndarat ia. IsuruhNa aku momokenca, maka enggo seh kepe paksana Tuhan kawali bangsaNa, janah erbalas Ia man musuh-musuhna. Kerina kalak si rate ceda, isuruhNa aku ngapulisa. Man anak kuta Sion si erceda ate, mereken keriahen gancih ndele ate, ende-enden pujin gancih ukur si kote. Ia igelari batang kayu kebenaren, si isuanken Tuhan tama kemulianNa. Kuta si runtuh, si enggo ndekah mesuni, ipajekkenNa ka me pagi mulihi. Si barem pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, ras si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan meganjang i Kerajan Surga, Kam Jahwe si njadiken langit ras doni. Reh kami ngadap Bapa i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Seh ka ate kami paksana guna megiken KataNdu, si jadi renungen man kami i bas berngi enda. Bapa si ni Surga, mindo kami perkuah ateNdu. AjariNdu kemahenNdu i bas nuriken KataNdu, Bapa. La lit gegeh ras kengasupen bas ia. Kamlah si mereken kengasupen ras gegeh, gelah kai ateNdu sura-suraNdu si ipeseh kemahenNdu nandangi perpulungenNdu banci ipesehna. Bage pe Kam dage masu-masu man kami kerina anak-anakNdu, gelahna banci Tuhan arah KataNdu si seh man kami, banci ka enda jadi gegeh si mbaru, jadi sira ras terang bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Bapa, kami enggo sikap ngaloken KataNdu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda ibuat i bas Matius 5 ayat 13 seh 16. Matius 5 ayat 13 seh 16, ogeken kami man banta. Bagenda Kata Dibata man banta, tema batang belinna nina i bas Pustaka Si Badia, sira ras terang. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi, sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i das uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu kenca bage itutupina alu tumba, tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang e iakap kalak kerina lit i bas rumah e. Dage ersinalsallah min terangndu i lebe kalak si nterem, gelah idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si ni Surga. Seh jenda Kata Dibata enda, mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Dibata i bas wari enda, enda ka berngi si pelimaken kita ngikuti Pekan Penatalenta i bas tahun enda. Pitu wari ia, enda ka berngi, ya, wari si pepituken. Tema si seh man banta nina, terang perlu i bas gelap. Ya, terang perlu i bas gelap. Ya, memang, ya, adi i bas gelap, uga pe perlu nge terang me bage. Adi nakan mungkin perlu guna beltek, gelah la kita man, e me bage, lumben kita. Sekalenda terang perlu i bas gelap, bage Kata Dibata enda man banta. E maka, ya, situhuna Kata Dibata jadi ogenta ndai labo enda gedang, piga-piga ayat ngenca, e pe nen kami jenda, dua kal nge enda intina jenda, uga sira, uga lampu, me bage, jadi terang. Tapi senina ras turang si kelengi Tuhan, adi sinin ka i bas ogenta i bas bukunta, maka sekalenda ikaitken ka kita uga tahun enda, ya, lit dua dahin i bas negaranta, bage pe i bas gerejanta. I bas negaranta, terkait ras pemilihan presiden, pemilihan legislatif, bage pe pilkada, e kari bas tahun enda. Bas gerejanta, pemilihan pertua diaken, ikaitkenna e. E maka bage nderbih, pendetanta pe enggo kam nuriken kerna uga kerna pemilihan pertua diaken. Adi akap kami muat empat ia bas sada sektor, lo mesera, nterem nge sada sektor. Kai serana situhuna me bage, asal nggitlah me bage. Adi la nggit, e maka susah. Enda aku Tuhan, suruhlah ia, e kak si mesera. La tendu, enda aku Tuhan, suruhlah aku. La mesera, malah tentu nggit kita kerina me bage. Jadi enda menjadi persinget man banta i bas wari enda. Jenari e maka tendu adi kami mencatat maka si jadi renungenta sekalenda ikataken ndai maka i bas Matius 5 enda ndai, bagi sira seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia nina. Jadi adi akap kami tendu sira lanai bo asing bas kita, tiap wari enggo akap kami si konsumsi, tapi tendu ia barangna labo barang si susah kal ndaramisa, i kade-kade ja pe lit, me bage. Tapi adi la lit, adi tendu lit, adi nggule rumah, adina la lit sirana, kuakap mis nge hambar rasana me bage. Bage mbiar adi la lit sira. E maka sira, si tetap jeda bab penyedap rasa me bage. E maka tendu ikataken jenda, maka bage pe kam nandangi kerina manusia nina tendu. Jadi kita pe selaku manusia tendu nandangi sapih-sapih kita, Tapi pe tentu membereken rasa si ntabeh ka bagi si reh ndai. Bage ia. E maka tentu, adina tentu kita lit bas kita, tapi hanya kita aja ngenca, la pernah kita nampati, la pernah kita mereken rasa man kalak si deban, tapi berarti la kita bagi si reh ndai. E maka sekalenda tentu ngajuk kita, gelahna tentu bagi si reh ndai kita. Memang tentu adi sinen sira memang ya, melala fungsina me bage, pengawet lah, penyedap rasa lah, ia banci, ia mematikan bakteri, ia melala. Baru sira enda tentu, adi enggo tama i bas gula lanai bo idah. Sebab ia enggo melengas cair ia. E maka ngendandu kita pe, ya perlu ka nge enda tentu, labo perlu kita tentu nuri-nuri kal, tekai si ban kita, tapi ban aja lah. E maka kadang tentu, i bas memonte sinin, kadang-kadang tentu, en nina, lo perlu, lau ia perlu ise ia, bagelah. Tapi bannalah erban nanam si mehuli, ya, ku kalak si deban, ntah ja gia ia, bage ia. Jenari pe, i bas Matius 5 ayat 14 ndai kataken maka, bagi terang si seh kal peruna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Tentu, bagi terang perlu i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. E kam kita. I bas bergenda kandu bagenda, lampu bagenda menge terang me bage. Mate kandu lompe, gelapen kita kerina bage. I bas kegeluhenta, la ka bo tentu teman-teman te terang pe wari, siang wari terang, matawari ah, banci gelap bas ia. Banci lit bage, em perluna ka kita je mereken terang man bana. E maka tentu pernah sekali i bas sada ibadah, pandita khotbah bas gereja ndai, labo pandita ta si jenda, Pendeta Ginting labo. Jadi waktu si ndai, lit panditanta ka, pandita i bas gereja dekah si sada nari, si enggo kin lansia, enggo kin saitun, kebetulan sakit ia. Jadi iponis dokter, pandita enda harus ia itransfusi ia ginjal bage kap. Kita penakitna enggo kronis. Jadi bas khotbah pandita, si khotbah enda, pandita enda, panditanta sakit, gundari kondisina bagenda, ginjalna enggo gagal, apai nge kita si banci kita transfusi ginjal nandangi panditanta, nina pandita bas khotbah. Tapi lit jemaat e tentu ngerana ia, banci pandita, nina je begin. Tapi la jelas sore arah pai, bage la jelas. Agak samar-samar sore. Apai kita si tunjuk tangan kam, nina pandita ndai. Sada pe la lit pang si tunjuk tangan. Tapi sora lit, banci, bage. Adi bage, enda lit kapas, nina, kukabangken ku kam, ku ja kari dabuhna kapas e kari, berarti kam kari, ya, ginjalndu kari bereken man pandita ndai, nina pandita ndai kandu bas khotbahna, pekabangna kandu kapas ndai bage, embusna ku jah. Jemaat ndai ka pe nempuli kerina jarina, ola ku aku, atena bage. Kapas ndai kabang-kabang, ina kandu kerina jemaat si pulung ndai. Tentu gua me kak dulu bage, me bage. Memang, ya, aku sendiri pe seandainya tentu adi bage, gua nge ateku kang memang. Tentu aku pe kukorbanken ginjalku kari man si sakit ndai, aku pe jadi sakit kang kah bage. Lang tentu, pandita si sakit ndai, ia tek man Dibata, penakit lit bas ia, bas ia banci nge labo gelap be, tapi banci bas ia perukurna bagenda. Mate aku keuntungan. Nina ka bagi Rasul Paulus kami bage, mati keuntungan, hidup guna Tuhan. Banci saja bage pemikirenna, tapi kita si nggeluh enda, uga nge kesedihan ukurta guna nampati ndai. Tadi sempat kandu gelah ula ku aku kapas ndai ndabuhna ate jemaat e tendu, sempulina kapas ndai gelah ula ndabuh ku ia. Nempul jah nari, nempul jah nari tendu, ku ja kandu kiam kapas ndai. Me lanai surung ku i jemaat ndai me bage. Si ngerana ndai pe lanai bo ngerana sada pe. Bagem kadang-kadang situasi me bage. Bagem kadang-kadang situasi. Jadi, bagendam kata man banta, gua kita jadi sira, uga kita jadi terang nandangi teman-temanta me bage. Asa la gia tendu, adi kataken ngasup, kadang-kadang lit orang tua kami pernah kataken kami, asa ngasupta ningku, khotbah bas ntah bas PJJ gia waktu kami Pekanbaru. Ula kataken asa ngasupta nina. Ngasupta melala nina, tapi ukurta meriah. Sering bas perpuluhen ndai, labo sepersepuluh, tapi bagin perpuluhen, bage ia. Lang asa ngasup ningen, kandu ia melala kin me bage. Lit kin bas ia adi ngasup melala ngasupna. Tapi la ukurna meriah, bage ia. E maka kata Dibata seh man banta sendah, bagi ndai ogeken pertuanta, iuga ndai i bas kitab Jesaya, ya, kitab Jesaya. I je pe ikataken maka i bas kalak si kesusahen je, em perluna memang kita, ya, perluna ka je i jenda, gelahna mereken kebebasen man kalak si tertaban. Ikataken ndai i bas kitab Jesaya. Edem tugasta ka selain jadi persinget man banta, ningetken man banta, gelahna kita pe i bas kegeluhenta banci kita mbebasken. E maka tendu i bas sada sekali waktu nina tendu, ya, pernah mungkin cerita kami, i bas Tiga Sibolang idah sekalak pernanden tendu, jelma nterem je, tapi melungen kapna. Melungen kap bibi ndai. Nterem jelma je, tapi ia melungen kapna. Ertiken kai? Kutukur ateku enda terbatas, en kuesenda ngenca atena. Melungen ia. Maka perlu kita hadir kita je guna banci tendu membebasken ia i bas e, membebasken ia. Maka tendu kita sikap siakap temanta la sinen, enda jadi persinget man banta sekalenda senina ras turang. E maka bagi, ya, bagi tema si seh man banta terang perlu i bas gelap. Nah, situhuna tema enda seri-seri ka nge tendu bagi kita, ya, pekan si hari pertama waktu ibaba panditanta, ya, je pe tendu temana nina erdalan i bas terang si ibereken Tuhan. Ya, sekalenda terang perlu i bas gelap. Ya, kan. Lang tendu je nge megang lang aku ndai. Kai kalak pe kuturiken, nggo me turiken piga-piga wari enda teku ka. Kami uli-ulihi teku. Tapi adi sinin arah kata Dibata enda, maka tendu enda persinget man banta. E maka tendu i bas Matius 5 ayat 16 ikataken maka, "Dage ersinalsal min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah idahna perbahanenndu si mehuli, pujina Dibata Bapandu si ni Surga." Memang adina nen kami bas Pustaka Si Badia enda, kurang min je sitik. Adi dage ersinalsal min terangndu nina, bage man je. Tapi si rana la ibanna je lang, masih min kam bas ntah bas jelma si nterem, ersinalsal min terangndu i lebe kalak si nterem, ya, lebih sikap min je. Jadi si rana ndai pe idah je, terang ndai pe idah kami ni je, me bage. Tapi jenda kataken i bas Matius 5 ayat 16 enda, dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem. E maka tendu, bagi kami serayanlah ningku sekali. Adi pengelako kami idahndu la mehuli, e pe tendu erbanca kari mbiar kami tendu kinitekenndu pe terganggu. E maka tendu kami pe serayanndu tendu arus kang ipekena-kena kami ka lagu kami. Oh, la tendu kami pe mejarjar kami ka tendu. Uga nge enda serayan Tuhan enda bage. Tapi tendu adi idahndu kami pe tendu bagi, ya, isuruh i bas Pustaka Si Badia dilakoken kami. Mungkin kerina kita jemaat enda pe maka, ih, bage kepe ya, adi bas Dibata ateta. I bas pengelakona, perbahanenna, aremi teridah min bahwa enda tendu enggo ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Tentuna tendu, ya, kalak si la tek man Dibata pe, banci tek ia man Dibata. Bage ia. Dan tendu, ia lit i bas cerita memang, i bas cerita memang bage. Lit i bas sada keluarga nina, keluarga pandita, pandita ka sekali nari, pandita denga sekali nari. Dua anakna. Nah, dua anakna, jadi sada diberu, sada dilaki. Si diberu anakna, bas cerita ndai maka imutilasi kalak. La teh pelakuna. Hampir la itandai. Tapi eteh ia me anak ndai bagelah. Anak si dilaki sada nari ka, kecelakaan ka, penggel ka nahena arus ka iamputasi. Tetanggana ngidah, maka, i, bagenda kejadian si ialoken pandita enda, bage beratna e, uga nge kiniteken pandita e ate kalak kerina tetanggana. Tapi bas sada wari nina tendu, terbuka pintun rumahna, reh kalak ku rumahna, atena ngapuli pandita ndai. Pas ertoto pandita ras keluargana. Tading pandita, ia Nora, anakna si nahena enggo iamputasi, ertoto ia teluna. I bas pertotona ndai, "La aku nalahken Kam, Tuhan," nina bas totona. "Tapi enda berekenndu man kami, tapi ngasup kami ngalakenca." I bas megi ertoto ndai, kalak si reh ndai begina ertoto, ia pe tek man Dibata. Em jadina. Kalak si lanai tek man Dibata, si reh ndai ku rumah ndai tu kalak ateis, si la eragama. Tapi erkiteken tendu idahna uga pertotonna i bas ia ngalaken perbebenna, ia pe tek man Dibata. Bagem jadina. Tendu kalak si ngidah pe tendu bage malem atena. Lang tendu banci saja me bage. Ergidah bage melala perbeben, jange Dibata. Banci saja bage. Tapi ia lang. Em jadi persihin kam pe man banta. Gelah tendu, kune uga ka gia tendu si hadapi kita, ya tetaplah me bage. E maka bage ka pe tendu sekalenda i ja ikaitken enda tendu i bas kita, i bas tahun politik, kita pe iarapken kita pe banci ka nerangi, bage pe jadi sira i bas kita ngalaken pemilihan-pemilihan si lit, baik pilpres, baik pileg, baik pilkada, kita pe jadi sira ras terang kita i jada. Ras gereja memang ia la izinken ingan jadi ingan politik, ya, gereja la inginken guna ingan erpolitik. Tapi kita selaku warga negara, kita mengikuti politik enda i bas pemilihan-pemilihan, kita jadi sira ras terang. Lang tendu adina sinen ka bagi kita lah ningku i Palangkaraya, kebetulan jah memang, ya, ketua runggunta pe, ya, keluarga ikut anggota jah, anggota dewan jah, bage ia. Ya. Tapi bas gereja labo ia enggo cerita bage. Tapi bas partaina, ya, silakan. Tapi bas gereja lang. Cuman ya, bas pemilihan pe, ya, apa sura-surandu nina bage lah. Ya, bage labo ia, ya, harus pilih kami nina bage labo. Tapi si idah nge, ya, selaku anggota dewan pe, idah kang uga buahna ku bas gereja pe idah kang. Maka tentu, i jada kadang-kadang, ya, i bas pemerintah nari pe, banci lit bantuan ku gerejanta, untuk pembangunan kai, bereken proposal, banci nge ndu cair 50 juta, 100 juta, banci nge ndu cair banna, urusna. Bage-bage ia jada. Erkiteken, ya, tehna dalan bas. Tehna dalan bas. Maka tentu sekali kita enda pekan penatalayanen berngi si pelimaken. Adi idah kami ka, adina bagi kami Palangkaraya ka, kami ka, erkiteken jah ka kami ndekah me bage. I bas awal tahun ka, i je, ya, je musarah ngawanna pe. E maka tentu menata kerina program-program, i bas awal tahun sebelum kita ngelakoken PJJ, PA-PA, enggo lakoken musarah ngawan. Icakapken, kai programta bas tahun enda. Enggo ilaporken, uga laporen tahun si lewat. Bage ia. Makana akhir tahun memang enggo ban program sebelum ngelakoken PJJ ras PA-PA, enggo lakoken. Bage penatalayanen memang la sesuai ras tata gereja. Tapi bage penataan ka kita i jada. Mungkin ntah banci ka masukan man kita lah tentu, bas kantor-kantor pe, perusahaan tentu biasa bage me bage. Akhir tahun, gimana program tahun depan? Sudah sampai awal tahun, udah mulai ijalankan apa program tahun ini, bage ia. Mungkin bas kita memang jenda, ya, idah kami, ilakoken ka bage bas gerejanta i jada. Karena enda perlu si tata uga. Jadi, kami, kita pe tentu pribadi-pribadi kita, keluarganta pe, kuakap bage pe kita enggo me enda tentu si aturken ka, si pindo gegeh man Dibata, gelah i bas tahun 2024 enda, mulai awal seh pagi akhirna tahun enda ka, banci sidalani ka kerina program-programta. Termasuk tentu program i bas gerejanta, baik pemilihan pertudiaken, bage pe program i bas negaranta. Jenari tentu i bas kita pe dalanisa tetap sipindo gegeh man Dibata, gelah wari lepas wari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, keri tahun enda la sigejap, enggo ka keri kari tahun 2024 enda. La sigejap e. Maka tambah ka usianta me bage, tambah ka usianta. La gejap sidalani kerina. Arah kesibuken sidalan kita, la sigejap sidalani. Maka bagi kami sendiri pe tentu la gejap kami, akap kami rebengking kami jenda. Kuitung-itung, enda pemilihan pertudiaken, aku layak, ntah lang ateku. Akap kami tentu bagi i bas bukuta ikataken maka tentu Adina salah kita makan, nina je, salah man kita, pengaruhna banci 3 wari, pengaruhna salah makan, me begi. Salah potong rambut nina, banci sebulan akibatna si jadi. Adi salah kita milih pemimpin, 5 tahun pagi akibatna. E maka tentu sikap kam kerina sektor-sektor, pemilihan pertodiaken, gelah 5 tahun ke depan pagi, mejile perdalanna. Kami tentu pedahin, harus 5 tahun enda rotasi i bas dahin harusna. Tapi 6 tahun enda lang aku dah rotasi. Pilih ndu kari tentu, pindah ka kari, 5 tahun pagi akibatna, me begi. E makana siap-siap kita, me begi. Maka ola kita nolak-nolak, me begi, ola kita nolak-nolak, enda aku Tuhan, suruhlah aku, perlengkapi aku, bereken aku gegeh ninta man Dibata. Tek kita tentu ajari Dibata nge kita. Bas lagu pujian pe tuhana, ajari Dibata kita, itatahna kita, nina. Itatah enda, di bahasa Karo enda, di laki kami salah, iteguh me begi. Tatah kami genduari nina. Ajari kami nina Dibata, si ajari Dibata kita, bagi ia. E maka, guna nutup khotbah enda, sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras si peduaken kari. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, bete payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, dateng mekerem bakena. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Bata aku genduari, arah dahin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku ia pulih. Si ngikut pedah Dibata, dateng mekerem bakena. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Bapa, enggo begiken kami katandu. Maka kami ipindo Tuhan gelah kami banci jadi sira i ja kami. Ipindondu kami gelah banci kami jadi terang, Tuhan. E maka bahanlah gelah ersinalsal min terangndu i bas kami anak-anakndu kerina. Ajarindu kami, Tuhan, ras tegu-tegundu kami, gelah banci kami jadi sira ras terang i ja pe kami. Bapa si ni Surga, bagem dalani kami dage, Tuhan, i bas tahun enda. Wari lepas wari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, tande tahunna. Ikawali Tuhan kami ndalani tahun enda. Maka Bapa, arah kesibuken, arah dahin si ibereken Tuhan, arah keriahen ras dame si iberekenndu man kami, la igejap kami banci dalani kami tembe tahun enda alu mejuah-juah, Tuhan. Bage pe Tuhan, kai program-program si bakal ilakoken, enda pe Tuhan masu-masusa, baik i bas pemilihen perturiaken, bage pe pemilu si lit, Kam si ngajari kami gelah i je pe kami banci jadi sira ras terang, Tuhan. Pakeken dage katandu i bas pusuh ras ukur kami, gelah banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. Enda Bapa pemindon kami, aloken kami, sebab reh kami bas Jesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari asa bancina radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta i lebe-lebe Dibata, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersinget kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si sokel iaman, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nikaku ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkenuhna kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagin, ngeranaken si enggo ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina perpulungen. E maka gundari seh paksana kita nehken pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kena persembahen man banta nina, "Ngataken bujur e me persembahken si pehaga Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Bage nina Dibata man banta, iherta nehken persembahenta sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat 1 seh kari dung sipepulung persembahenta. Asa gegeras kengasupen, kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Gundari seh waktuna kita i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, man bandu si ertugas gelah banci iaturkenndu. Mari, mari ras kita ertoto. Bapa kami yang ada di surga, segala hormat dan kemuliaan hanya bagi-Mu, Bapa, Allah yang sudah memberkati ibadah kami dari awal sampai pada saat ini. Kami sungguh bersyukur untuk setiap berkat-Mu yang sudah kami terima selama kami beribadah. Mampukan kami untuk melakukan firman-Mu di dalam hidup kami, supaya firman-Mu tidak lalu begitu saja. Ketika kami di mana pun berada, kami dapat menjadi dan memberikan rasa bagi setiap orang yang ada di sekitar kami, dan menjadi terang bagi siapa pun, Tuhan, tanpa memandang siapa pun mereka. Karena itu adalah yang diinginkan Tuhan kami lakukan di dalam kehidupan kami. Terima kasih, Bapa. Materaikan firman-Mu di dalam kehidupan kami. Biarlah firman-Mu bertumbuh dan berbuah, sehingga buahnya menghasilkan buah-buah yang baik, hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Terima kasih, Bapa di surga, kami juga berdoa untuk persembahan kami yang sudah kami kumpulkan. Biarlah kiranya persembahan ini diberkati untuk kemuliaan, untuk pekerjaan-pekerjaan di ladang Tuhan. Bapa yang memberkati dalam setiap penggunaannya. Berkati juga kami semua yang sudah membagikan berkat, memberikan berkat pada hari ini. Bapa yang memberikan kami berkat yang luar biasa, sehingga kami boleh lebih baik lagi memberi berkat daripada hari ini. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga berdoa untuk ibadah kami hari yang keenam esok. Kiranya Tuhan memberkati kami semua, memberkati jemaat Tuhan, memberkati supaya kami boleh hadir kembali di rumah-Mu ini, memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga berdoa buat setiap jemaat Tuhan yang pada saat ini boleh ambil bagian dalam ibadah ini. Bapa, kami tidak tahu bagaimana keadaan jemaat pada saat ini, tapi kami percaya biarlah damai sejahtera Tuhan kiranya menyertai. Kalau pada saat ini ada jemaat Tuhan yang dalam kelemahan tubuh, kami percaya biarlah Tuhan yang memulihkan. Kalau pada saat ini ada dalam proses pemulihan kesehatan, Tuhan terus yang memulihkan, memberkati obat-obat, tangan-tangan yang merawat, sehingga Tuhan, jemaat Tuhan boleh pulih dan mereka bisa merasakan berkat-berkat Tuhan di dalam kehidupan mereka. Kami juga berdoa pada saat ini buat orang tua kami, kekelengen kami, Saitun. Tuhan kiranya terus memberkati orang tua kami, memberikan hari-hari yang indah, memberikan kesehatan yang luar biasa, sehingga Tuhan, setiap orang tua kami boleh merasakan betapa cinta kasih Tuhan yang luar biasa kepada mereka, sehingga mereka juga boleh menjadi berkat bagi setiap orang. Jika pada saat ini ada beberapa orang tua kami Saitun yang tidak kami sebutkan namanya, dalam masa pemulihan, ya Allah Bapa kami, mari Tuhan jamah orang tua kami ini, Engkau yang memulihkan, memberkati obat, tangan-tangan yang digunakan untuk proses pemulihan orang tua kekelengen kami ini. Terima kasih Bapa di surga, kami juga berdoa buat bangsa dan negara kami. Bapa, dalam waktu yang tidak lama lagi, bangsa kami, bangsa Indonesia akan mengadakan pemilihan presiden, wakil presiden, dan setiap lembaga-lembaga. Kami mau serahkan semua itu ke dalam campur tangan Tuhan. Siapa pun Tuhan yang Tuhan pilih, ajari kami sebagai warga negara Indonesia untuk memilih hak kami sesuai dengan apa yang ada yang bisa kami lihat melalui doa-doa kami kepada Tuhan. Karena kami percaya bila siapa pun yang Tuhan pilih, itulah yang Tuhan kehendaki. Dan ajari kami supaya kami sebagai warga negara menggunakan hak pilih kami dengan baik. Ajari juga kami sebagai warga negara bisa bekerja sama untuk menjaga keamanan bangsa dan negara kami, terutama Tuhan di daerah sekitar kami. Terima kasih Bapa di surga. Kami juga berdoa buat setiap panitia yang boleh terlibat dalam pemilihan umum nanti. Bapa yang memberikan kejujuran, segala sesuatu yang Bapa berkati kepada mereka, supaya mereka boleh melaksanakan tugas mereka dengan baik. Baik itu KPK, Bawaslu, dan semua yang boleh terlibat. Masyarakat juga Tuhan pakai secara luar biasa, sehingga pemilihan boleh berjalan dengan baik, dengan aman dan nyaman. Negara kami ini pun merasakan berkat-berkat Tuhan yang luar biasa. Terima kasih Bapa di surga. Kami juga berdoa buat turang senina kami yang akan merencanakan pernikahan. Kami berdoa buat detaser kami, Leo Tarigan. Setiap rencana, setiap harapan yang sudah direncanakan, biarlah Tuhan yang memberkati. Begitu juga turang senina kami, Unike beru Singarimbun, Mereka sudah merencanakan pernikahannya. Kami percaya, Tuhan, rencana-rencana yang disusun oleh kedua belah pihak keluarga, Tuhan juga memberkatinya. Jadikan sesuatu antara Yunike dan pasangannya nanti hal-hal yang indah dan luar biasa. Begitu juga dengan detaser kami dengan pasangannya, agar melalui kedua mempelai, kedua pasangan ini, Tuhan, nama Tuhan semakin termulia saja. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga berdoa buat rencana pemilihan pertua diaken di gereja kami dan umumnya di GBKP. Tuhan, kami percaya, kami mengharapkan campur tangan Tuhan. Biarlah Engkau menjadikan semuanya baik. Siapa pun yang Tuhan pilih, yang Tuhan tunjuk untuk menjadi serayan-Mu, pakailah dia luar biasa. Dan setiap jemaat yang sudah dan akan dipilih, ajari mereka, Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu menguasai hati dan pikiran mereka, sehingga ketika dipilih, mereka boleh menjawab, "Di sini aku, Tuhan, utuslah aku." Terima kasih, Bapa, ini doa kami, ini harapan kami kepada Tuhan. Setiap doa kami, kami serahkan kepada Tuhan. Biarlah segala sesuatunya terjadi atas kehendak-Mu, Bapa. Di atas segalanya, Bapa, ampunkan salah dosa kami yang kami lakukan di hadapan Tuhan, kepada sesama kami, terlebih kepada Tuhan, terlebih ketika kami sedang beribadah. Terima kasih, Bapa, terjadilah atas kehendak-Mu, atas setiap doa-doa kami, karena kami percaya, karena kami datang melalui Putra-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Ya, bujur man bandu kam si enggo maba doa syafaat. Mari, perpulungen asa bancina, mari ras kita tedis. Mari seh kita i bas perpadan man Tuhan, mari siogiken kari secara responsoria. Sangap kal kita erkiteken kerina si pulung enda enggo ipelamburui i bas kiniteken, seh maka reh belinna kinitekenta kempak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ateNdu. Kami hadir sebagai terang i bas proses pencerahan masyarakat, mengkritisi kebijakan ras mereken pertimbangan i bas pengambilan keputusan-keputusan politik. Jadilah terang i bas kegelapen, jadilah usihen subuk arah pengerana, perbahanen ras perukuren. Tutuslah i bas kebenaren dingen terteki. Erpadan aku, Tuhan, makeken hak ras tanggung jawabku bagi si ngena ate Tuhan i bas ngalo-ngalo tahun pemilu i bas negara kami enda. Terpuji dingen mulialah gelarNdu, o Tuhan. Amin. Amin. Mari sipetugih dage perpadanta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 433 ayat 1 ras si peteluken kari. Kusembah Kam bas geluhku, o Tuhanku. PedaNdu me tetap jadi gelemenku. Dame geluhku adi ras Kam, o Tuhanku. La lit kebiaren malem tuhu pusuhku. Pasu-pasuNdu tetaplah min ras aku. Kam min tetap si ngiani pusuhku. Kam min tetap si ngajari ukurku. Demi min geluhku alu lias ateNdu, jadi terang si ersinar seh kelewetku. Tuhanku. Mari kita ertoto bagi Tuhan Jesus ngajar kita ertoto, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi kami bas salah lepak kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Marilah sialoken pasu-pasu i bas Dibatanta nari. Tetaplah kita jadi terang si nerangi kegelapen. Pakekenlah hak ras tanggung jawabta bagi si ngena ate Tuhan i bas menyongsong pemilu i bas negaranta enda, gelah terpuji gelar Tuhan si Mada Kuasa. Guna ndalanken si e, sialoken dage pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si pelimaken enda enggo dung, mari kita masuk ku bas paksa teneng. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, ula kita lupa Pekan Kebaktin Penatalayanenta si pepagi, janah pagi si maba doa syafaat bas PJJ Betlehem nari. Ngebaci pertua kami duana ku depan kam, gelah isalami.